Asaun karidade ne'e hala'o iha sábadu semana ne'e relasiona ho estadu emerjénsia ne'ebé implementa iha Timor-Leste no fó impaktu maka'as ba povu kbiit-laek ne'ebé iha kapitál Dili, barak mak sente nia konsekuénsia tanba la iha nesesidade báziku ka ai-han iha uma laran. Ema sira ne'ebé mak kbiit-laek presiza duni ami, ita-nia tulun, tanba ita hatene situasaun ida agora ne'e, governu osan iha, mas buat sira-ne'e sei iha prosesu nia laran. Tanba ita haree estadu emerjénsia fulan hira rua ka tolu ona, ita-nia povu sira mós balu labele halo servisu barak, entaun ami inisiativa ida-ne'e atu mai fahe ami-nia karidade uitoan ba sira, ya, sira bele aguenta hodi hein to'o governu bele ajuda sira. Nesesidade uma laran nian hanesan foos, mina, supermi, ikan lata ho susubeen. Helder mós hatutan sei konvida emprezáriu timoroan hotu atu servisu hamutuk hodi halo asaun karidade ba populasaun iha sidade Dili. Xefe aldeia Suhurama Júlio Amaral agradese tebes ba federasaun ida-ne'e tanba bele ajuda ona ninia komunidade iha área refere. Sin, hanesan autoridade, ha'u koñese muito bem ha'u-nia populasaun. Ida ne'ebé maka kbiit-laek, ida ne'ebé mak nia nivel ekonómiku ne'e sufisiente, ida ne'ebé mak nia nivel ekonomi ne'e aas liu, ida ne'ebé mak nivel ekonomi, ita bele dehan katak, la di'ak liu ne'e ha'u koñese, entaun ho ajuda sira-ne'e merese duni ba sira ne'ebé mak merese para atu hetan duni. Ema iha kareta mós mai hein kareta iha ne'e, ema hein iha mota laran mós mai hein, ema saf baku rai-henek mós mai baku rai-henek. Ne'e mak ohin ami simu, ami hakarak atu ami-nia liafuan mak ida-ne'e de'it. Obrigadu barak. Ami simu foos husi grupu motocross, ami sente kontente. Kontente tanba mai fahe ami iha mota laran. Área hirak ne'ebé mak federasaun ne'e fó apoiu mak hanesan área Lahane, Audian, Comoro Mota Laran, no antes ne'e mós hala'o ona iha área Tibar no Lagoa Tasi Tolu, Masalidun, Dili. Enkuantu estadu emerjénsia ba faze dahuluk sei remata iha Domingu loron 26 fulan ida-ne'e. Maxi Fraga, GMN.